Naimbag nga oras sa kaprobinsyaan. Idanon mi kada kayo dagiti napapatag a damdamag manipod iti Kapitolyo iti La Union. Daytoy ti Baro at Timek ti Kapitolyo News Program. Libre as serbisyo medikal ken libre nga agas. Sumagmamono daytoy karigiti ijay-jaya as serbisyo ti Puso Medical Mission ni Governor Rafi Ortega David. Kas maysa kadagiti prioridad ni Gov Rafi ti sektor ti salun-at nabukal daytoy a programa tapno maiyasidad karigiti kaprobinsyaan tinalaka, accessible ken napaspas a serbisyo medikal. Mayan nurot daytoy iti implementasyon iti Universal Healthcare Law ditoy La Union. Dito din nagbalin na sentro iti panagtataripnong dagiti local health officials ken workers iti naangay ala Union Health Summit dito'y syudad ti San Fernando iti Setyembre 7. My heart is brimming with joy as we have witnessed a clear manifestation of La Union PROBINSYAnihan as we unite under the mantle of progress, harmony, and the pursuit of a healthier and brighter future for our kaprobinsyan. Our province-wide health system is a work in progress. There are more things to be done, and we just hope that we will not lose our momentum in working towards a AAA UHC service. Naragsak na waragawag ni Department of Health Provincial Health Team Leader Dr. Ivy Aiko ang Mangiyun-una ti probinsya ti La Union dito Ilocos Region maipapan iti implementasyon ti UHC law. Base dayto iti performance rating ang nagunod ti probinsya iti naduma-duma a kategorya. For the preparatory level, sa Region 1 po, mostly naka 100% na, including po our beloved La Union. For the organizational level, La Union continues to soar, finishing 70% of the KRAs. And tayo lang po ang naka 50% sa functional level. Nagbalin nga oportunidad ti summit tapno mapagsasaritaan ti panakapasaya at dagiti sistema ken operasyon dagiti rural health units ken district hospitals. Naipaayan ti importansya ti panakanayon ti personnel ken alikaman pang medical karagiti pagagasan ditoy probinsya. Pinaka-importante sa lahat, to show your commitment for the institutionalization of the La Union Healthcare Provider Network through your respective local health board resolutions. Naimbitaran met kas guest of honor and speaker ni DOH Assistant Secretary Attorney Sherade Mercado Grande at tubo ti ringsat syudad ti San Fernando. Dinayaw ti opisyal dagiti inisyatibo ti Provincial Government of La Union ken dagiti stakeholders para iti implementasyon ti UHC law. We commend the provincial government through the leadership of our very young but very strong leader, Governor Rafi. We extend our heartfelt gratitude for your tremendous efforts to realize what we have accomplished at present. Kaspa sa ti programa naangay ti panagpinirma ti Memorandum of Agreement ti PGLU ken ti PHAP Cares kadwa ti LGU San Juan ken LGU Bawang para iti panaisayangkat dagiti healthcare and social development projects dagitoy. Kasarunumet ti panagpinirma ti MOA abuklen dagiti kamang ti LU Healthcare Provider Network para iti naanayas a koordinasyon dagiti ili para iti panakaipaay dagiti programa apang salun-at. Kabayatan na, impanamnamamat ni Gov Rafi kadagiti kaprobinsyaan iti napinpintas ken di kalidad a serbisyo medikal. Kabayatan dagtultuloy nga implementasyon ti UHC law ditoy La Union. Tungkol po ito sa bawat pamilyang taga La Union na hindi na kailangang mabahala pa dahil sa mahal na magpapagamot, sa bawat batang lalaking malusog, at sa bawat senior citizen na deserve ang pinakamaayos na treatment sa kanilang pagtanda. It's about turning La Union into a beacon of wellness, a province that prioritizes the well-being of all kaprobinsyaan above all else. Babaan iti daytoy a programa Naminsan manen ang napanaknikan tinabnabiyag ala Union PROBINSYAnihan para iti panakapabileg ti sektor ti salun-at iti probinsya kas napatag aramen iti panangipangato ti kalidad ti biag dagiti kaprobinsyaan. Itinagan ni Governor Rafael Veronica Ortega David. Daytoy tigayem ken kabsatyo John Martin para iti Provincial Government of La Union. Baro at Timek ti Kapitolyo News Program.